peringatan Isra dan Mi'raj itu dua pasal. Nomor siddi Isra, perjalanan lintasan bumi, sedangkan Mi'raj adalah perjalanan lintasan langit. Jadi, iya ko to makkeda Isra tu allalengeng lino. Iya ko to makkeda Mi'raj, allalengeng langina. Sudah bukan bicara dunia, tapi itu bicara langit. De ubicarai aga peristiwa naalami Nabitta sebelum dipanggil. Nasaba dua tellu masalah nahadapi Nabitta, bahkan disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Saya tidak bahas itu. Nasaba iya ko melo ibahas iyaro, 2 jappa wettu lebih. Makanya saya langsung mengambil peristiwa wettunna ijempu Nabitta okko Makkatul Mukarramah. Iya ko ibukkai kitta sejarah berdasarkan penjelasan hadis pole ri dua tellu tau panritata berkaitan peristiwa Isra Mi'raj, makkeda iyatu Nabitta wettunna ijempu memang sebelumnya itu dibelah dadanya. Memang Nabi itu diambil, yalai jantunna Nabitta. Naipatama ko siddi onrong yang tempat itu ada air zamzam di dalamnya. Iya ko passarea, iya ko passarea makkedai ibissaiwi atinna Nabitta. Iya ko pattareka, tidak. Karena iya ko to makkeda ibissai, berarti macarepai atinna Nabitta. Namapaccingi atinna Nabitta na wae Zamzam. Ko to mabbicara paccing. Nasaba atinna Nabitta degaga carepana. Sehingga apa maknanya? Makkedai ulama pattarekae, itu dibalik. Tannia atinna Nabitta macarepa, tapi air Zamzam melo iliseri barakka, sehingga yalengngi kesempatan gessai jantunna Nabitta. Itulah sehingga air Zamzam itu bisa menjadi obat. Nasaba purai sigessa langsung sibawa jantunna Nabitta. Yang kedua, iya ko wae Zamzam ninung tauwe, itu pengganti makanan. Namo de nanre tauwe ko minum mui air Zamzam, pasti kenyang. Karena dia pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Engka 21 passaleng, de ubahas maneng. 21 passaleng nabicara tau panrita pattasaukue ri sesena anu engkae mala barakka ri Nabitta. Jaji tania Nabitta mala barakka. Alena mala barakka okko Nabitta. Nomoro siddi wae Zamzam. Malai barakka okko Nabitta nassabari nancaji pabbura. Nasaba purai sigessa jantunna Nabitta. Yang kedua, Hajar Aswad. Malatui barakka okko Nabitta. Nasaba purai nabau Nabitta Hajar Aswad. Seandainya de nabaui Nabitta Hajar Aswad, degaga jamaah haji dan umrah yang akan mencium Hajar Aswad. Jadi Hajar Aswad itu mulia bukan karena batunya, tapi dia dimuliakan karena pernah dicium oleh Rasulullah. Yang ketiga, iyatu Nabitta narekko mallalengngi itu ditutupi awan. De nakennai sinar matahari langsung. Magai? Nasaba iyaro matanna essoe najagaiwi Puang Allah Ta'ala. Kapa degaga ellung lawai, maka sinar matahari akan tembus ke Rasulullah dan pasti matahari akan hancur. Karena nurnya matahari itu dari nur Muhammad. Iya. Jadi ulama-ulama kita di dalam tarekat itu memahami sebaliknya. Jaji de nalari lokko benda, tapi dia dimuliakan nasaba nabitta. Makanya ulama tarekat itu selalu melihat kebalikan. Meka tanaiki, kega biasa tasukkuruki, massoe atau maliwasengnge? Kega sukkuruki, kenyang atau lapar? Kenyang. Mestinya yang disyukuri kalau tasawuf itu lapar dan haus. Nasaba de namungkin malunra anrewe yanre narekko de to maliwaseng. Air tidak akan nikmat kalau kita tidak haus. Magi ko mappuasai te ko bukai, air putih sangat nikmat karena kita haus. Makanya itu selalu kebalikannya. Kemudian, tapi mabberei paseng, magi na jantunna Nabitta yala. Artinya, iya ko meloki mallaleng untuk sampai kepada Allah, kuncinya di sini. Dan yang dinilai oleh Allah, yang dilihat adalah yang ini. Iyanaiya mapaccingnge, mapaccing maneng. Iyanaiya macarepa, macarepa maneng. Iyanaiya makanja, napaccio maneng makanja. Tapi iyanaiya masala atie, masala maneng. Itu kuncinya. Jadi, tania watakkalewe jolo ita, tapi kalbu yang paling utama. Lasati, peddiati, siriati, tanreati, atinna maneng malasa iyatu. Iya. Ciddimi malasa. Iya. Makkibbuai deceng tauwe, tette napakkalullo abio, ko majame matti atinna. Iya. Tapi namo maja, narekko makanja i atinna tae, pasti napakkalullo atau. Maka perbaiki kalbu supaya semua jalan hidupnya itu bernilai baik. Kemudian, nomor tellu, saya tidak bahas semua, saya potong-potong saja, maraton. Yang ketiga, iyatonaro simbol narekko to melo makkasiwiang, makkeda palettui jolo atimmu, nappa mupigau siddi jama-jamang. Karena niat itu di dalam hati. Iyaro niat e tugasna atie. Iya kongka melo talaui, pubba lali jolo niat e. Atie jolo pokok. Makanya disebut, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat, majeppu tungke-tungke amalae lolongengngi sesuai aga yakkattai. Itu satu. Yang kedua, Nabitta setelah dibelah dadanya, kenroi bawah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Engka dua agaga ko. Nomoro siddi asra, yang kedua bi 'abdihi, ipallaleng. Engka jandindi pako. Mega jandindi tero. Iya ku iyaro jandindingnge maccenne berputar, cicemmi maccenne siesso siwenni. Tapi iya ko napanoi Pu Imang, nappa naputara, namokka 50 jaji to. Nasaba ipallaleng. Tapi iya ko alena mallaleng, itu mustahil. Tidak bisa lebih dari sekali 24 jam. Makanya kalimat yang dipakai asra, bukan sara. Yang kedua, bi abdihi, tania bi Muhammadin, tania to bi rasulin. Tapi bi abdihi, hambanya. Niga tau ipallaleng, atanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko meki ipallaleng, ancajiataki. Nasaba iyami wedding mallaleng, narekko atai tau. Jaji de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Upallalengngi Nabi Muhammad," de. De to nakkeda, "Upallalengngi nabikku, upallalengngi suroku," de. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upallalengngi atakku." Gurutta, ulama-ulama kita itu banyak. Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang. Saya dapat cerita langsung dari kemanakan yang di Belawa itu. Naseng gurutta melaksanakan ibadah umrah nang kami okko Sengkang. Maksudnya ibadah haji. Naruntui gurutta mattawafa ko samping ko Ka'bah. Nasaba nite makkeda iya gurutta, na alena mabbaca doa wettutta jokka, na kloter terakhir ki, na de nagaga pesawat tamai munritta. Pekko carana nangka gurutta, na de maccoku idi. Maka de nulle pada-pada. Tapi iya nalao mattawafa, naruntu si gurutta untuk meyakinkan de newai ada, tapi naludungi ciccinna. Iyaro ciccinna ciccing peroso ulaweng, naludungi nappa napampea gurutta, makkeda engka tapakewi. Nalai gurutta ero sambil mattawafa, nalai ro napasangi kemudian melanjutkan tawafnya. Kade paga HP, rewai pole Mekka, natanai keluargana ko Belawa. Makkeda, "Laogi Mekka gurutta?" Nasai de, engka lemui mappangajiang ko wenni sining ko masigi Sengkang. Naseng laba itu ciccikku. Tapi iyaro nama-namai, naseng labai ciccikku tu. Engka tau pada-pada sisa gurutta. Uruntu mattawafa. Tapi de namateppa ro makkeda, "Ah, meka tanaiwi nulle silessurenna atau keluargana, pada-pada tappana." Nassuro molli gurutta untuk syukuran haji. Engkai gurutta pole, tuli limanna mi nitai-tai. Naseng engka gero ciccing napake. Tapi ero gurutta nasubbui limanna wettunna no pole otoe dengan menggunakan surban. Sillempu mani nappa nauddu iyaro ciccingnge, nappa naleng, makkeda, "Alai ciccimmu, de mu ikhlas malengnga." Nappai takkajenna, makkeda, "Berarti gurutta tongeng pale mattawafa." Aga napodangngi? Aja mupau-paui, kecuali mateka matu. Dia tidak mau kalau dibongkar rahasia kewaliannya. Sitongenna banyak, termasuk gurutta almarhum almaghfurlah, gurutta Pak Sanusi Baco itu. Itu luar biasa. Apalagi gurutta, ulama kita yang ada di Salereng. Cerita karamah beliau itu tidak akan pernah hilang, karena memang wali seperti itu. Kemudian saya ndak terlalu jauh ke sana. Iyaro kada ipallaleng, iya ko meloki mallaleng ancaji ataki. Tapi meka tanaiki, idi kammami mangaku tapi tidak diakui. Iya ko naakui Puang Allah Ta'ala makkeda atakku, pasti diberikan jalur khusus. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle bisa khutbah di dua tempat. Dan itu sering ditemukan oleh muridnya. Makkeda, "Pekko carana, Ustaz?" Magampang. Namo makkokkoe idi jaji to. Bisa sekarang, Pak. Coba ambil HP, video call. Video call ki gare. Okko Jakarta siddi, okko Salemo siddi, video call ki. Engka gambara'na tauwe tama mabbicara, engka saddanna, padahal itu cuma layar. Ini tidak ada kabel. Hanya besi tumpukan yang kemudian ada suara, ada gambar. Kega nola tama. Ini masih buatan manusia. Sedangkan kalbu adalah buatan Allah. Kega yase akkibuana rupa tauwe nakkibuana Puang Allah Ta'ala. Iyatu napake wali. Ini yang banyak orang tidak percaya sekarang. Kalau kita tidak percaya dengan HP, kita masuk ke alam mimpi. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu kan makkita, padahal matanna tattutu. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko matinro. Ini yang tidak dibongkar sebenarnya, Pak. Ya, ko iya tu nabukka tauwe, maka rahasia-rahasia kewalian itu akan terbuka. Kemudian, iyana intinna. Kami tadi mameraja to, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dua masigi nateppu Puang Allah Ta'ala, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta pole kenroi Masjidil Haram lao Madinah. Pole Madinah, laibawa lao Bukit Tursina. Dari Bukit Tursina dibawa ke Baitul Lahmi. Dari Baitul Lahmi baru masuk ke Aqsa. Tapi magi na masigi iteppu? Made nakkeda, "Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitul Lahmi wa Masjidil Aqsa." Magi na dua mi nateppu Puang Allah Ta'ala? Pasengngi. Iyana isa'na yasengnge Isra. Namo iya mi tala e, sukku toni. Namo de nagaga tala caramaku lao monri ko tala ni e, mammadaini. Makkuye, tapakajaki tolinna. Iyako meloki jokka, usahakangngi masigi tonroi mappammula, nappa masigi tonroi lettu. Istilahnya begini, pada ya onna pole ka Sidrap, makkada okko Pak matu Mangkoso leppang massempajang, leppang massempajang. Na ottukku leppang okko Mangkoso, makkada okko Pak matu Salemo massempajang mangaribi. Kenapa dari rumah kita sholat, kemudian mesti ada tujuan sholat? Pada di ko pole ki Juppandang nameki lao Sidrap. Massempajang subuki okko masigi sedde bolata atau sholat sunnah musafir. Iya ko meki jokka, tattokang memang niati. Makkada okko ka matu misalna masigi e Mangkoso leppang massempajang loro. Magai Pak Bu, narekko mangotoki pole Juppandang, takko kecelakaan ki okko Pangkep. Kemudian kita meninggal, aga pakkutanana Puang Allah Ta'ala? Itu cuma satu. Pole kenroi atakku, kenroi melo lao. Makkada polekkui masigi e massempajang subuh, melo illokko masigi e Mangkoso massempajang loro. Makkada Puang Allah Ta'ala, nasaba masigi nonroi pole, nana masigi nakkattai. Atakku iyatu, aja namuparessai, nasaba setiap perjalanannya itu adalah menuju ke masjid. Iyanatu tau mammeraja pada hakikat. Iya mega tau jokka makkokkoe ko melo sale bolana, kenroki matu leppang manre tangesso. Kan biasa begitu. Kenroki leppang manre. Okkopi warung anu matu leppang manre. Aja. Kenapa Nabi itu disebutkan cuma dua? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi ke Madinah, Nabi ke Bukit Tursina, Nabi ke Baitul Lahmi. Itu karena kita diminta untuk mempatok perjalanan dari masjid ke masjid. Supaya setiap langkah pasti ibadah. Leppangi manre okko warungnge, tetap jalan menuju ke ibadah. Jadi sininna iyaro jama-jamangnge molaero, tettai lokko mana masigi cappa'na. Iyanatu nakkeda tau panritae, lettu memekko nappa jokka. Itu satu maknanya. Tapahanni kira-kira? Iya, ko de tapahangi, makunru tongengi. Iya. Kemudian, yang ketiga, iyaro Nabitta, wettunna nasalai Masjidil Haram, ibawai lokko Madinah, nisuro massempajang. Selesai massempajang dua rakang Nabitta, pura mabbere selleng, natanai malaikat Jibril. "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Madinah. Okko ko matu Muhammad e mallekke dapureng." Setelah itu, malaikat Jibril meminta Rasulullah melanjutkan perjalanan. Itu dikasih kembali lagi. Dibawa lao kenroi, justru dibawa ke Gunung Sinai. Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Di situ Nabi disuruh sholat. Selesai massempajang Nabitta, nappa nakkutanang, makkeda, "Onrong aga?" Makkeda malaikat Jibril, "Onronna Nabi Musa ko melo sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala." Di sinilah Bukit Tursina. Setelah itu dibawa ke sebelah selatan, ipaliwengi Masjidil Aqsa. Jadi Aqsa itu dilewati 10,7 kilometer ke sebelah selatan Masjidil Aqsa, engka onrong okoro namanya Baitul Lahmi, Bethlehem. Isuro Nabitta massempajang. Selesai massempajang nappa makkutana, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai malaikat Jibril, "Di sinilah Isa ibnu Maryam dilahirkan." Onronna Nabi Isa jaji. Nappa iparewa lokko Masjidil Aqsa. Di dalam Masjidil Aqsa engka manenni Nabi mattajeng. Tajengngi Nabitta yang turun dari langit. Nabitta isoro mancaji imam dan yang menjadi makmum adalah seluruh nabi dan rasul. Itu isyarat bahwa Rasulullah adalah imamnya para nabi dan rasul. Tapi permasalahan, massempajang okko Madinah, massempajang okko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, mancaji imang okko Masjidil Aqsa, na depa nenre tarima sempajang. Coba. Ka depa nenre, depi ga sempajangnge natarima. Nappai melo jokka massempajang memeng. Jaji aga je pe menre natarima Nabitta, nangka memeng nasempajang najama. Saya sampai hari ini, Pak, tidak sepakat. Iya ko engka paccarama makkada, pole mani mammeraja Nabitta nappa engka parenta sempajang, itu keliru besar. Di sini banyak penghafal Al-Quran, tabukkai gare Quran. Semua nabi sholat. Ketika Nabi Isa ditanya, aga naseng? Nautusuka Puang Allah Ta'ala untuk memerintahkan sholat dan zakat. Satu. Nabi Ibrahim massempajang. Makkada kenri sempajanna Nabi Ibrahim? Paddoangenna, "Rabbana liyuqimas shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaih." Ilo doang itu. Nabi Zakaria massempajang, makkada kenri dalelena, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangi tettong massempajang okki lalenna mihrabna. Itu Nabi Zakaria. Maryam massempajang. Nabi Isa massempajang. Semua nabi sholat. Makanya wettunna pole Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, narewa lokko langit keenam, siruntu Nabi Ibrahim. Aga nakkutana Nabi Ibrahim, aga nalekko Puang Allah Ta'ala Muhammad? Makkeda Nabitta sempajang. De nakkada Nabi Ibrahim, aga iyaseng sempajang, tapi makkadami siaga. Berarti nisseng memeng sempajang. Apa iya kene de nisseng yasengnge sempajang, pasti makkada, aga yaseng sempajang. Nabi Musa makkoto, aga pakkutanana, makkada tomi siaga, makkada Nabitta 50, de nakkada aga yaseng sempajang. Nasaba semua nabi itu sudah sholat. Makanya, iyatu sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Siponengngi ipanona nabie, engka memettona sempajang napaturu Puang Allah Ta'ala. Ini penting dulu saya luruskan, supaya aja tasalah paham. Makkada aga pe tujuanna Nabitta yolli? Nangka tu makkada sempajangnge. Tujuanna Nabitta yolli disebut di dalam ayat, "Linuriyahu min ayatina." Iyaro tujuanna. Untuk memperlihatkan deni accuritang. Coba. Engkaga nabi mitai Puang Allah Ta'ala? Degaga, kecuali Nabitta. Sininna nabie, Nabi Musa mi bawang gangka mulle sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya nabi laingnge perantara malaika. De naga cau tanre kedudukanna Nabi Musa ko sipabbicara moi, tapi de nengka nasiruntu Puang Allah Ta'ala. De nengka nitai rupanna Nabi Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa tidak pernah melihat wajah Allah dan tidak pernah melihat tingkatan langit sampai ke Sidratil Muntaha. De nengka natama suruga, maccenne okki lalenna suruga, de to nengka naccenne okki lalenna neraka. Hanya Rasulullah yang melihat langsung wajah Allah dan berbicara langsung. Makanya Nabitta disebutkan linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan, bukan menceritakan. Nah, jadi makkada mape nasempajang mi tuli bicara, Ustaz? Makkoye. Iya ko engka tau pole jokka mabela, aga yakkutanang? Poleannami ole-olena. Engka tau pole umrah, aga ipau? De to makkada, sempajang aga mujama koro, de gaga. Iya to ko engka tau pole mangumrah, aga tatanaiang, aga nabawa? Ampoleang, cere, cilla. Kan begitu? Engka tau pole Malaysia, aga nabawa? Milo. Engka tau pole okko melo Malaysia, lettu Malaysia, nakkutanang, makkeda Malaysia, aga nabawa? Baje. Tau pole Juppandang lao Sidrap, aga mbawa tu? Roti Maros. Kan begitu. Polenna. Jadi salat itu oleh-oleh, bukan tujuan Isra Mi'raj. Tujuan Isra Mi'raj linuriyahu min ayatina. Tapi oleh-olehnya adalah salat. Jadi, meki tarima de tarimai, saya ikuti kajian para mursyid-mursyid tarekat tentang ini. Makkada de memang togaga tau lino maccenneri suruga siba naraka, sipabbicara naraka siba suruga. Naita rupa-rupanna ise'na naraka siba ise'na suruga. De togaga mita langsungi rupanna Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, kecuali Nabitta, dan dia tidak diceritakan, tapi diperlihatkan. Makanya makkeda Nabitta, wettunna ipammerajaka, tellu paddissengeng nalenga Puang Allah Ta'ala. Paddissengeng nomoro siddi, mesti upallebbang. Paddissengeng nomoro dua, wedding upallebbang, wedding to de. Paddissengeng nomoro tellu, de nawedding wappodang. Itulah ilmu sir ilahiyah. Tidak diungkap oleh Nabi. Jadi, iyako engka tau makkeda degaga paddissengeng nasubbu Nabitta, tau de nappahang itu. Nabitta sendiri paui, ada ilmu yang saya dilarang sampaikan oleh Allah. Hanya untukku dan bukan untuk umatku. Kega iyaro ilmu sir ilahiyah. Degaga sahabat makkutanangi, makkeda maga modele'na Puang Allah Ta'ala. Padahal Nabi mengatakan, "Saya melihat wajah Allah dengan langsung." Itu tidak dibuka oleh Nabi. Apa iya idi ko to pole siruntu tauwe, makkeda pole ka siruntu Pak Prabowo, naitanai makkeda maga modele na teppai risseng, makko ado cilinna, makko anunna, macce curitai. Tapi Nabi ketemu langsung dengan Allah, tidak ada sahabat yang pertanyakan itu, karena Nabi tutup itu. Iya. Engka paddissengeng, Nabi boleh memilih, menyampaikan dan boleh tidak. Dan boleh dia sampaikan ke yang lain, tapi tidak dengan yang lainnya. Itu banyak, Pak. Ibnu Abbas diajari Fatihah satu napas. Sayyidina Ali ditalakki la ilaha illallah tiga kali. Sahabat yang lain tidak. Engka sahabat tau matoa lao makkutana ko Nabitta, "Fa aina Allah ya Rasulullah?" Kenri monro Puang Allah Ta'ala ya Rasulullah? Aga naseng Nabitta, "Wallahu alal arsy istawa." Iyaro Puang Allah Ta'ala yasei monro ko arasa. Setelah itu dia keluar. Depa nasalai pintue, ada orang tua lagi mendekat. "Fa aina Allah ya Rasulullah?" Pertanyaan yang sama. "Kenri monro Puang Allah Ta'ala ya Rasulullah?" Aga naseng Nabitta, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe inaiya ura allommu. Padahal pertanyaannya sama, tapi kenapa jawabannya beda? Nasaba yang pertama tadi ahli fikih, yang kedua ahli hakikat. Itu beda. Kemudian, makkedaka onna tapasisumpung ya, talani ya. Jadi eganna mo onrong nonroi Nabitta lao, lao mui Madinah, lao mui Bukit Tursina. Tapi iyaro aya'e Masjidil Haram mi siba Masjidil Aqsa, nasaba pammulanna siba cappa'na allalengengnge. Jadi, iyako meki mallala, tolianaro tapake, iya taleppa bara'na ko Pangkep massempajang loro, taniakeng memenni makkeda, "Okko ka matu anu massempajang assara." Mekko pa matu anu massempajang assara, aja takkeda, "Okko pi matu anu leppa manre tangesso, okko pi anu matu leppa manre rabbarelle," aja. Namo leppangi manre tangesso, namo leppangi manre rabbarelle, namo leppangi minum kopi, tidak masalah. Karena kita sudah mempatok ujung perjalanan adalah masjid. Iyako takko mateki ri pallawangenna, namateiki allalengeng sempajang. Idi na tau maupa. Iya matotu naseng ogie sempajang teppettu. Tapi tennia okko sempajangnge, tennia iyaro masigie. Iyako sempajang teppettu, pelaksanaannya sempajangnge. Iyako sujud paccappurengngi, padonna sujud paccappurengngi massempajang issa, niakeng memenni massempajang subuh. Jadi, kemanapun kita menuju ke sholat subuh. Iya ko sujud paccappurengngi sempajang subuh, niakeng memenni massempajang loro. Jadi iya ko mateki, tette jalan pahalata karena kita sudah berniat melakukan sholat. Iyana riaseng sempajang teppettu. Magi sempajangnge nitutu nasiboi bere selleng. Assalamualaikum warahmatullah lao atau. Assalamualaikum warahmatullah ke kiri. Kenapa salam dua-dua? Iya tu bere sellengnge duami, siruntuki sibawa massarang. Makanya, assalamualaikum pertama, sambung memenni wettu sempajangnge berikutna. Nappa assalamualaikum, nappa talappesseng waktu sholat setelahnya. Aja jo mulappessengngi, narekko depa naddengi okko wettuewe. Na, nappallawangi kau sempajang naseng tau panrita. Nah. Jadi itu kuncinya. Apa iya ko tapappettui sempajatta? Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Na 5 mi menne massempajang. Sempajang loro 5 menne, sempajang asara 5 menne, mangaribi 5 menne, issa 5 menne, subuh 5 menne. 5 kali 5, 20 mi 5 menne. Iya ko maggosipki sitengnga jang, bangkerroni 5 menne. Rogini tu, rogini. Depi gaga dosa leangngi. Tapi kalau kita ikat dari sujud ke sujud, makanya sininna yasengnge appalappa, okko maneng mitu sanre. Kega lari lokko linoe, kega lari lokko akherae, idi minonroi. Kita yang menstel. Namo loki tasi'e, wedding tosi sambung. Nanti saya akan kasih resep para ulama itu supaya dia selalu dipandang dengan pandangan rahmat oleh Allah. De namarejji, Pak, engka menemmu ko haddesae. Pada tu bara'na ko meki matinro. De tu naiya manenna tinroe makkappalang. Tapi de to tu naiya manenna tinroe sia-sia. Engka tu tinro pada ko to massempajang naseng Nabitta. Kega tinrona tau meloe massempajang. Akkadaki matu ko meki matinro to? Meka matinro masija supaya weddingnga moto massempajang tahajud. Atau meka matinro masija untuk moto massempajang subuh. Siaga ettata matinro itu dinilai ibadah karena tidurnya untuk sholat subuh. Iyana riaseng tidur ilahiyah. Tinro Puang. Tako bicara ogina. Tinro nasaba Puang Allah Ta'ala. Kegapi yang kedua tidur yang berpahala. Tau pura moto massempajang tahajud, naitai wettue engka mopa 3 jang sebelum masuk subuh, namatekkoi massempajang tahajud. Aga naseng, meloka jolo istirahat-istirahat cinampa untuk menunggu waktu subuh. Iya natinroi makkeappalangnge, nasaba magai tinrona pole sempajangnge untuk lokko sempajangnge. Iyanaro yaseng napallawangi sempajang tinrona. Dan itulah tidur yang biasanya bisa bermimpi ketemu Rasulullah. Nah. Kemudian, kegasi engka to tinro makkeappalattu. Narekko engka tau maggosip, kada waiya ko monro ka okkoe, namo iya mallolongeng to gosip, makkeda meka lo matinro cakkaruddu ladde ka sedding. Itu tidur ilahiyah namanya. Untuk menghindari dosa. Iya. Makanya ko to mappuasa, iya ko to mita mani makalelleang, padde banni HP ta talo matinro. Iya. Makanya tinrona tau mappuasa itu appalang, nasaba dega dosana te ko matinro. Iya ko lalai matanna maka ega nita, iya ko matinroi de. Makanya ko meki mita pappuasa cedde dosana, iya napura manre subuh, massempajang subuh, suroi matinro lettu loro. Iya napura si massempajang loro, suro si matinro lettu assara. Iya napura massempajang assara, suro si matinro, sitengnga jampi melona buka tae nappa moto, insya Allah de namega dosana. Tapi de to namega appalanna. Iya. Ika makiro. Nasaba degaga dosana tau matinro itu. Makanya ulama mengatakan, "An-naumu tarkul haram." Iya ko meko salai anu harangnge, atinro bawang. Itu. Iya. Kemudian, purai mancaji imang Nabitta okko Masjidil Aqsa, massui lokko palataranna masigi e jokka-jokka, engka batu naruntu mallibu yawa, malleppa yase, batu itu warna putih. Putih kekuning-kuningan. Menre'i Nabitta tudang okkoro yase'na batue. Engka riwayat makkeda massulekka. Dan di situlah Nabi dijemput. Okkoniro yase'na batu malleppangnge, Nabitta tudang, naijemput, nipenre okko langi pammulangnge. Iyanaro pertama yang disebut dengan Mi'raj, naik ke langit. Tapi wettunna menre Nabitta, maccio iya batuewe. Nacciori Nabitta, nacukuki Nabitta batue maccio, namparengngi Nabitta. Aga naseng Nabitta? Aja namuaccio, okkono tumonro. De nakkeda Nabitta, "Rewekko," de, makkedai, "Okkono tumonro." Batu itu sudah terangkat, tapi dilarang ikut. De to narewe lokko lino, maka batu itu tergantung sampai hari ini. Ya, ko meki mitai, silakan buka di Google, itu ada. Batu gantung peristiwa Isra Mi'raj. Sampai hari ini batu itu tidak menyentuh tanah. Tuli taggattung matteru. Nasaba makkeda mettomi Nabitta, de nakkeda rewekko, makkedani, "Okkono tumonro." Sehingga dia tidak mengikuti Rasulullah. Itu sampai hari ini masih ada. Menre'i Nabitta lokko langi pammulangnge, niga ne siruntu? Nabi Adam. Ite. Nabi Adam. Biasa utanai gurutta makkeda ko pattarekae makkeda, "Magi ro na Nabi Adam duppai Nabitta?" Makkedai tau panrita pattasawu'e, "Iyatu Nabi Adam tau masara-sara nyawa. Apa polei suruga niaddempereng lokko lino. Makanja ladde onronna. Naiti lokko lino." Jadi, iya ko engka tau, Pak, pura mancaji kepala dinas, nappa mancaji guru biasa, lao laloki siaraiwi. Camat mancaji rakyat biasa, loki siaraiwi. Ko purai mancaji kepala dinas, nappa mancaji tau biasa, tasiaraiwi. Tau pura madeceng, sogi, nara, tappa bangkerro, loki bura-buraiwi atinna. Bupati tappa paja mancaji bupati, loki silaturahmi. Iya. Itulah hakikat takziah. Iya. Pa, yopo ko camat mancaji bupati, aja mo talo mitai. Makanya dari situlah juga kita dilarang syukuran, Pak, dengan jabatan. Kita kalau ngaji tasawuf, itu sampai diharamkan Sayyidina Ali. Engka kamma tau mancaji anggota dewan, tappa mengadakan acara syukuran. Mancaji kepala dinas, syukuran. Mancaji bupati, syukuran. Oh, itu fatal itu. Aja lalo. Engka kamma namalampekai sunge'ta, nengka wija-wijatta mancaji pajaba, aja lalo tasyukuran. Kega pa wettu nato syukuran, pajapi mancaji anggota dewan, syukuranni. Pajapi mancaji bupati, nappaki syukuran. Magai? Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengatakan, jabatan adalah amanah dan fitnah. Itu dua. Jabatan, amanah, sibawa petenna. Iya ko tarima ko amanah sibawa petenna, aja lalo monri sukkuru, abala iyatu. Tapi iya ko salasaini jabatammu, salasai toni petennae, anre sukkuru'no, karena kau bersyukur telah menunaikan tugas. Jadi pajapi mancaji kepala sikola, nappa syukuran. Pajapi mancaji anggota dewan, nappa syukuran. Iya ko nappai mancaji anggota dewan, aja lalo na syukuran. Makkomoga ko kampota. Sigilingangngi. Ini, iya. Kemudian, menre'i Nabitta langit kedua. Siruntu'i Nabi Isa. Apa dua tu penghunina langit kedua. Nabi Isa siba Nabi Yahya. Dua tau makalelleang. Nabi Isa lahir tanpa bapak. Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. Pajani macarepa, pajani haid, benena Nabi Zakaria matampu mopi. Iya tosi Nabi Isa lahir, Maryam de nengka nagessai aroane natampu. Iya ko kui lino, Pak, engka makhluk tidak ada jantannya, hanya betina, itu cacing. Dan itu bisa punya anak. Makalelleang iya te duaewe. Iya ko akkalengngi pakeangngi, de na mungkin. Toh? Tapi aga hikmana? Hikmana ni curita. Iyaro Maryam yakkibbuarengngi onrong massempajang okko Nabi Zakaria. Iya ko mangillauwi Maryam, langsung ko paddoangeng kagaga nillau, langsung turu pole langi. Jaji paturungeng anre pole langi. Jaji iyatu Maryam walli, tania nabi, walli. Nasaba iya ko millau doangngi langsung anrewe pole langi. Makanya kan, kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ku ilalenna mihrab naonronna Maryam ro, wajada indaha rizqan, tuli engka anre-anre naruntu dalle. Makanya makkutana, "Anna laki haza, pole kenro iye?" Aga nasa Maryam, "Huwa min indillah, ini langsung dari Allah." Coba. Iyana penting usampaikan, iyana hikmahna taala. Akkibuaki mihrab, Pak. Ulama-ulama kita itu nappagguruang memang to. Kada akkibuaki mihrab. Iya idi mega ko bolata, degaga onrong massempajang khusus. Degaga. Yasengnge mihrab itu ku ilaleng kamara itaro. De nionroi mabbere jama. Jadi sendiri saja di orang sholat sendiri. Tania musalla. Jadi akkibuaki akoro. Irenringi, elengi paddenring. Kalau bukan triplex bisa dengan kain. Kemudian kasih dua lapis. Pallapi yawana tidak bergerak. Iyanatu alasan nampai sajadah imam itu dikasih dua lapis. Lapisan pertama amblak, yang kedua adalah sajadah. Karena mihrabnya Maryam itu dua tingkat. Jadi, yako meki massempajang, tamaki okoro. Meki millau doang, tamaki okoro. Meki massikiri, tamaki okoro. Meki tapakkoro, tamaki okoro. Iya, idi WC we mi pakanjaki. Ta 20 juta iwaja, 30 juta untuk membangun WC. Tapi tempat sholat dega manessa. Iya, ko de to ko sampinna lamarie massempajang, to lari lokko kamarae. Engka to ko kamarae, to lokko seddena kaderae. Engka to tudang ko kaderae, lari ko lokko sampinna gulukase. Engka to ko seddena gulukase, lari si ko lokko monrinna lamarie. Degaga onroi mattette makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle natembus paddoangenna, Pak. Salah satu faktor penyebabnya itu menurut kajian para ulama kita itu adalah mihrab. Sebab itu kamarana gurutta nabagi dua. Sipue nonroi matinro, sipue nonroi massempajang khusus. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair juga begitu. Engka memang totu onronna ko tu ilaleng. Dan orang tidak sembarang masuk. Iyana melo massempajang tamai okkoro. Iyana melo mangaji tamai okkoro. Iyana melo massikkiri tapakkoro tamai okkoro. Apa yang terjadi? Maryam, ke Nabi Zakaria, kan Nabi Zakaria malai Maryam, anak dara-dara nalai, nakibuarangi kamara, iyaro kamarana dega jendelana. Jadi makkeda tu nakkeda to panritae, iya ko kamara anak dara aja nitari jendela. Nappa niga makkatenni goncinna Nabi Zakaria. Nanti dia buka ketika dia masuk. Maryam tidak pegang kunci. Apa yang terjadi, Pak? Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungka-tungka tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onronna Maryam massempajang, ina toli runtu anre-anre. Makanya natanai makkeda, "Pole kenro iye?" Makkeda Maryam, "Pole ko Puang Allah Ta'ala." Langsung napaturung. Makanya Nabi Zakaria itu hampir tidak percaya. Tapi makkedai, berarti tennia paddoangenna yang istimewa. Aganna pale onronna. Nasaba okko matokka iya bolaewe millau doang, millau ana, na de nengka nalenga Puang Allah Ta'ala. Na matoa anae, istriku sudah berhenti haid. Tapi Maryam, okki mangillauwe nitarima, nasuroi nurena kada assuko kotu. Hunalika da'a Zakaria rabbah, maka datanglah Nabi Zakaria ke tempat itu. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, mattangangi tettong massempajang okki lalenna mihrab e. Aga nillau, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Langsung dijawab, "Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubasysyiruka bi Yahya." Coba kan. Dua agaga makaleleang. Okko manengi mihrab e yellau. Anak-anak jaji dega ambo'na itu dari mihrab. Doanya. Nabi Zakaria sudah berhenti haid istrinya, tapi bisa hamil. Itu karena diminta di mihrab. Makkeda to panrita, iya ko angka tangang manenni tau linoe, tama kokko tu mangillau, tembus iya tu. Tapi akkibuaki mihrab. Engka maneng mo takkibua? Degaga. Makanya rewaki matu tasappa kamar pribadi, Pak. Bukan musalla. Jaji sappa bani onrong koro tonroi makkeda ko makanja. Pada miloanna kalebbo kiburu'e. Kasih pembatas, isi sajadah di dalam dua lapis. Ya ko kita reka e napagguruangi ulama e, tau panritata, para mursyid tarekat. Elli ko kaci sikaju, mutari okko ri yawana. Mupo lapisan bawah itu adalah kain kapan, nappa mutanra sujadang. Iyaro sujadangnge bisa kau cuci, bisa kau ganti. Kain kapannya jangan kau ganti. Tapi bikin wasiat, ya ko mate ka baja sangadiena, ada kain kapan di mihrab itu yang kau bungkuskan saya. Makkeda tau panritae, ya ko polokkui mihrab e kain kafan e, de nanrei tana iya tu kain kafan. Itu barakka'na yasengnge mihrab. Makanya gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, ko engka santrinna melo rewe na dega natampareng. Coba, aga naseng, "Puang, meka rewe tapi degaga diku." Kada tama ko nak ko tilala kamara e mita jaga mengka koro. Dia setiap anak-anak memasukkan tangannya di bawah bantalnya gurutta, engka dina runtu. Pole kenroi, huwa min indillah. Itu bukan hadis, tapi itu ayat. Iyanatu napake tau panritae, na de napettu dalle'na pole, na maderri kada sekka na aga najama. Itu kan gitu. Itu karena diberikan rezeki khusus dari jalur mihrab. Nah, tapi aja takkibua mihrab gara-gara akkoro tasappa. Pura kamai massempajang nililling. Wah, de pagaga. Jangan. Tempatilah hanya untuk beribadah kepada Allah. Iya. Nasaba idi makkokkoe kan mawatang, Pak. Saya pun begitu sebenarnya, makie. Iyaro idi makkokkoe bolata e, mammulai makaleleang. Magi makkeda makaleleang, nasaba settingan rumah bukan settingan Islami betul. Nasaba okko ilaleng kamara e engka WC. Kan gitu. Rata-rata ka bola batue makkoro to. Di dalam kamar itu kan okki laleng kamar e taro WC. Na iya ko tottama WC we aga ibaca, "Allahumma inni a'udzubika minal hubsi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Iya ko ibaca iyaro lo kenroi jingnge, lari massu. Iya ko massui pole WC kenroi monro tama okko kamara e. Kasih sambung. Nama-nama igare. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Cia matinro ko kamarana. Makanya upasang Nabi menegur sahabat bukan karena tidak sholat, tapi magai nataguri Nabitta sahabat e, nasaba okko manengi masigi e monro sempajanna. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mupancajiki buru longi bolamu. Monroi mi bang matinro, monroi manre. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was salah. Paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Upasangi orang Salemo di sini. Aja lalo tassempajang sunna i monrinna loro ko masigi e. Bawe rewa lao bolata. Sempajang sunna i monrinna issa, aja no ko masigi e tajama, taparewai lao bolata. Iya ko meki mangaji, taparewai lao bolata. Nabi menegur sahabat, gara-gara okko manengi masigi e najama sempajanna. Magai, mabelai barakka e tu ko bolamu narekko ko manengi masigi e mujama sempajanna. Coba. Makanya sholat sunnah lebih afdal kalau dikerjakan di rumah. Taparewai. Imonrina loro, kasih kembali ke rumah. Aja nako masigi tajama. Magai, Pak, bolata melo iliseri barakka. Iya masigi e mabbarakka. Bolata mi makurang barakka. Makanya ko engka bola de dinulle nroi monroi matinro. Ai, mega setanna iya tu. Nangka bola tuli maggalereki, maggalereki pole sigiri lao kana, giri si lao kiri. Cia matinro matae, seta-setangengi iya tu. Magai, nasaba de dionroi massempajang, de dionroi mangaji. Namakkeda Nabitta, papolei malaekae, onroi massikkiri, onroi mangaji, onroi massempajang, supaya malaikat datang ke tempat itu. Namagampang ko meki missengi hawana malaekae. Saya dulu ndak percaya, Pak. Tapi ketika ngaji tasawuf, baru sadar. Aga naseng tau panritae, iya ko de mulle rasakangi hawa malaekae, makunru tongeng pahammu. Makkeda pekko yaseng Pak Kiai, makkeda iya ko engka malaeka, meko tanrei malaekae, magampang. Iya nengka malaeka pole, magampang tu matinro matae. Ko maegai malaeka ko tonrongnge. Ite gere, ko Jumai. Iya nenre pakkatobba ko mimbarae, siladdaki galullui matae na tuli melo matinro. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid bersaf-saf. Kega pi watti to tacakkaruddu, yako to mangaji, nappai dua lampa ibukka, sigaru-garu ni barisi'na korangnge. Karena malaikat rahmat itu berkerumun ketika orang membaca Al-Quran. Kega pi wettu, narekko to massikkiri, makkomui paccenni bilang-bilangi na taddenna, la itte sinappa sigetta. Kenapa? Karena malaikat rahmat itu berkumpul. Kega wettu na magampang matinro te, yako tame masigie, iya natuda na cuku, labani iyatu, matinroni. Kenapa? Kalau di rumah kita duduk begitu tidak bisa tidur. Kenapa kalau di masjid? Karena masjid ini selalu dijaga oleh para malaikat-malaikat Allah. Kega wettu na mega malaika, di waktu subuh, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu di subuh hari, maka magampang tu matinro tai ko subuh. Susah sekali bangun karena di situ hawa malaikat. Kega pi wettu na magampangi matinro, narekko ramalangi, karena malaikat rahmat datang itu di bulan Ramadan. Makanya ko ramalangi, magampang ladde matinro matae. Itu salah satu cara mendeteksi malaikat. Iya. Coba gare. Iya nengka bola yonroi, purani maggalere lao kiri, maggalere lao kana, de name matinro matae. Da mumega setanna iyatu. Dega. Iyanatu ampai Nabitta, nasuroki tutu jendelae. Tutu i tangae ko melabu matanna essoe. Aga ibaca? Menyebut nama Allah. Engka to makkeda baca ayat kursi. Iya ko iya, iya ko 40 jendelana bolata tame baca ayat kursi ko tatutui. De natattutu maneng naissa. Iya, bismillah bawanni. Kemudian, iya penting. Iya ko tottama bolae, usahakan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa tabaca qul huwallahu katellu atau satu kali. Jaji dua tu baca bere sellenga. Yang pertama, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," supaya tattutui pintunna jingnge aja natama, aja naccokui di tama. "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Soal itu ayat dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Itu perintah Al-Quran. Makanya makkedaki, "Assalamu alaina," supaya ketika ada hal-hal tidak baik di situ, de nakennaki. Engka agaga nakiri tellokko bolae, kiriman-kiriman ilmu hitam, de nakennaki. Nasaba kita membaca, "Assalamu alaina," nappa ibaca, "Wa ala ibadillahi sholihin," supaya malaikat rahmat itu tinggal. Itu ayat, Pak, bukan hadis. Dalam Quran surah An-Nur kita diperintahkan membaca itu. Tabaca mui iyaro ko tamaki bolata. Ha? De. Tabaca iyaro. Dua bere sellenga, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa tabaca qul huwallahu, supaya iyatu bolae maupa tauwe ko monroi okko tu. Kega yaseng maupa, engka tu tau okkuiro bolae monro na terakka mancaji PNS. Okkuiro bolae monro na selesai kuliahna. Okkuiro bolae monro na tuju-tuju dalle'na. Iyaro yaseng maupa tauwe monroi bolana. Ibacai qul huwallahu. Maka Nabitta, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas ketika masuk ke dalam rumahnya, maka dia tidak akan fakir beserta anak-anaknya. Engka metto tu bola madeceng, Pak. Tapi upasengngi, iya de'e pa nabbola, iya ku iya puraena mabbola aja natarubai. Iya ko makkibbuaki bola, aja nagenna bali ukuranna. Aja nagenna ukuranna. Tapaganjili. 9 kali 11. Atau 11 kali 13. atau 7 kali 11. Aja tepaggenna baliwi. Namo masigi. Siaga ukuranna masigi ta? Iya, ya ko masigi 19 kali 21. Aja tepaggenna baliwi. Saya dapat itu di kitab hikmah. Makkeda iya nengka masigi genna bali, magala tu mappangewa pegawai sara'na. Cedde-cedde sisala si. Ya, magampang sisala tekko tu. Magampang engka coddo. Magampang engka masalah tinna. Ya nengka bola makkotoro ukuranna pas-pas, magampang tu mappangewang. Saya cari hadisnya tidak dapat. Tapi ada di hikmah. Ketika saya telusuri, ternyata ada hadis. Rasulullah mengatakan, Allah itu ganjil dan menyukai sesuatu yang ganjil. Iya nengka bola ganjil ukuranna, napoji Puang Allah Ta'ala. Na iya ko napoji Puang Allah Ta'ala gagae, de na mungkin engka sussa ilalenna. Itulah hadis yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Makkeda iya ko makanya anak kaddenna, de tu gaga nabali. Iya tu anak addengnge ko de na 13, 11. Tu nabba'na, iya tu ajue lappae yawa, makkoto. Iya ko de na 13, 11 asera. Kenapa ganjil? Karena Allah itu ganjil dan menyukai yang ganjil. Makkeda supaya salama'ki monroiwi, nasaba anu napoji Puang Allah Ta'ala ki paganjil. Itulah dalil yang dipakai. Makanya ulama-ulama kita dulu, pada di okko e salemo. Jokka mopa kapa baca doang edi. Baca doa salama, baca doa wariala masih jalan. Barasanji masih jalan. Jangan tinggalkan itu. Ulama kita di Salemo itu sudah menanam itu. Baca doa seperti itu. Makkeda magi na dena, saya itu simpel sekali, Pak. Makkeda iya engka tau makkeda bid'ah kan? Ada yang menganggap bid'ah? Saya tidak. Dena malampe hadese upakea. Makkedama bawang, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mabbarasanji mabbaca doang. Mammaulu mammeraja. Gurutta Pak Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada. Gurutta di Salemo ini semua melakukan itu dan ternyata meninggal dalam keadaan wali. Manessa salama, apa mancaji wali na mate. Iya kene nacaccai Puang Allah Ta'ala barasanjie sibawa sira mirajae sibawa maulie sibawa baca doangnge. Na de na mungkin mancaji wali ya gurutta. Kene nacaccai ya, apa anu masalah najama to. Tapi magi nancaji wali, berarti madeceng iyaro najamae. Tacobani gare bali, niga tosi matteangngi te mabbarasanji, matteangngi te mammaulu, matteangngi te mammeraja. Engkaga ulamana mancaji wali? Sapparang gare. Iyako engka taruntu, iyako de gaga, kega meta accuri. Iyaga manessai mancaji wali atau de pada manessa. Makanya aja nakata kecenga-cenga. Ulama kita di Salemo ini luar biasa. Luar biasa. Makanya saya sampaikan, jangan dibuang itu. Aja na iya tacciori. Iya ko iya, Pak, belum tentu madeceng, ah. Wedding jaji gimpe mokka sebelum mate. Tapi ulama kita ini sudah nyata-nyata dia wali. Berarti dia benar sampai mati. Ulama ini dijamin sampai dia wafat. Iya ko iya ka depa ka jaminan. Makanya kenapa saya selalu mengatakan, makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda gurutta, karena saya ngikut ke situ. Nasaba iya depa ujamin aleku, tapi gurutta yang diikuti jelas dia dijamin karena dia menjadi kekasih Allah. Kan makkiro. Jadi aja taragu, Pak. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Manessa tu dalilena. Makanya ku puraki mappabbotting, loki siarai Pettawalli. Loki siaraiwi. Aja nana iyaro tau mattau siarai de na manessa. Makkitu ampai tollo massiara kuburu ko to pura mappabbotting. Hari ini menikah, besok ziarah. Kenapa? Sebelum kau menyentuh istrimu, datang ke ulama waliullah, bacakan doa. Pura kita baca doa, aga ilau. Jangan minta ke situ. Aga pe ilau. Eh, Puang, talengnga barakka. Talengngi barakka wija-wijakku sibawa keturunakku matu. Pada barakka engkae talengngi tau panritae. Itu namanya tawassul. Tapahangi? Biasa muki lo makkoro. Iya, namotu maga reppaku, Pak. Ko lalo ka ko Mangkoso, pasti saya singgah di Mangkoso. Sesibuk apapun, pasti saya singgah. Ko iya ko pe oto sewa bola, de ulle paleppangi pangotoe, saya minta diturunkan kaca, baru pelan-pelan sejenak. Saya kirimkan Fatihah gurutta di atas mobil. Kemudian suruh lanjut. Aga billau, Puang talenga kasi barakka paddissengeng. Barakka sebagaimana berkah yang kau berikan anre gurutta. Iyaro yillau. Jaji, ko loki siaraiwi guru, to panrita siarai wallie, makkomi tu, illau doangengngi, nappa to mangillau doang to. Idi millau doangeng, eh, Puang, kiringangi Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas. Selesai, berdoa maki, eh, Puang, talenga kasi barakka, pada barakka engkai talengi to panrita. Begitu. Pada ko engka tau melli bola, menre bola baru, natelloko bolana, aga ipau? We, kanja pa bolana iyanu, mudah-mudahan kasi engka to matu anakku wedding mabbola makko kanjana. Biasa makkoro to? Melli oto baru tauwe, naloki mitai, aga ipau? Mudah-mudahan kasi ulleti melli oto makko kanjana. Pada-pada manemmu iya tu. Dega bedana. Itu. Ya, makanya kalau datang ziarahi makamnya para wali, berdoa kepada Allah, minta supaya anak-anak keturunan kita diberi berkah sebagaimana berkah yang diberikan para wali itu. Iyaro yaseng tawassul, iya miko to mangillau langsung, kada, "Oh, Puang anu, passalamaka," maka itu namanya tawassul. Itu yang tidak boleh. Walaupun nanti ada sebagian ulama yang membolehkan kalau dia betul-betul waliullah. Karena wali itu tidak mati di sisi Allah. Dia itu bisa melihat. Itu yang jarang kita anukan. Nabi kan mengatakan, pendengarannya itu lebih tajam daripada orang hidup. 40 langkah yang orang mengantar jenazah ketika ditinggalkan tempat pemakaman, itu masih didengar. Jangan engkau menyebut-nyebut kesalahannya karena mereka mendengar. Orang yang di alam kubur itu ada yang menangis melihat anak-anaknya di dunia tidak sholat. Berarti tembus pakitanna, tembus parengkalinganna. Ketika Nabi masuk ke dalam kubur, aga naseng Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Madodo saddanna Nabitta tapi maloki buru'e. Aga naseng Umar, Khalifah Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Aga naseng Nabitta, "Eh Umar, lebih matarengi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuwe. Cuma kau tidak mendengarkan dia menjawab, karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Itu Rasulullah. Coba. Itu ampai de naweddingi pau jatai ko mate, Pak. Pak, nangkalinga maneng tu. Iya. Iyampai upoda memang ni aja tamasekke. Aja lalo tamakeddi. Apa iya tu tau sekke, buru buku-bukunna de napajai pau. Lai te masyarakat kuburu naruntu ya senna nasa yanu nasa, sekke pata iya tu biasa wettunna tu. Mati ni iya. Iya, aja lalo tamasekke. De sisa gase ngaranna tu tau sekke. Apa namo tau sekke, cecca toi. Appa upasangangi nomoro siddi, aja nakura 1000 salawatta. Nomoro dua, aja to nakura 1000 istighfarta dalam sehari semalam. Yang ketiga, aja lalo na degaga passidekkata lalenna siessoe. Namo mani ha 1000 rupiah, 2000 rupiah. Usahakan nengka passidekkata. Iya ko de tulle massidekka dengan itu, paddoangeng tona, tillau doangeng ise'na kampongnge nasalama. Kemudian yang keempat, ini yang paling pokok. Mega tau de napasisumpung iya sibawa Puang Allah Ta'ala. Ini tadi yang saya bilang. Namokkoki tangana tasi'e. Namokkoki yase coppo bolana tau mattukang batu. Atau kita di pasar duduk-duduk, atau sementara bawa mobil. Tapi iya ko atie sisumpu sibawa Puang Allah Ta'ala, degaga leppa lillah, atie mi bawangi pangolo, sehingga merasa kehadiran Allah. Aga makkeda Puang Allah Ta'ala, saya memandang itu dengan pandangan rahmat. Iya ko nadapini 40 taung umuru, Pak Bu, mesti engka sikkiri tadi naleppakengi lillah. Salawa aja naleppakengi lillah. Atto ati naipake. Mesti engka narekko 40 ni taung umuru. Kemudian, aja naubahas maneng nasaba nadapini wettunna, saya ambil kesimpulannya. Nabitta wettunna menre, rewa siruntu Puang Allah Ta'ala, aga na yalengngi? Iyanatu to makkeda sempajang, siaga? 50. Nabi Musa mitu millauwi Nabitta mallao lisu supaya dikurangi. Tapi makanja to alasanna Nabi Musa, apa makkedai, "Eh Muhammad, siddimi de najamai umma'mu ko 50-i, tamai tu ranaka." Na 50 tu. Ciddimi nasalai, tama ranaka. Mannawa-nawa umma, mannawa-nawa Nabitta, we tongeng. Menre milai kurang dan dikurangi. Tapi Nabi Musa itu kalau baca ko sejarah, Pak, dan saya tanyakan sama ulama, dega kepentingan mengurangi sholat, tidak ada. Aga pe kepentinganna Nabi Musa? Naitami cahayana Puang Allah Ta'ala, okkui laleng cahayana Nabitta. Itu kan. Wettunna no Nabitta, napatadangi Nabi Musa pala limanna ko arona Nabitta. Ada mengatakan itu transfer energi, ada mengatakan tidak. Itu untuk pembuktian. Napatadangi Nabi Musa limanna ko arona Nabitta, nappa makkeda, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Ahmad, okki laleng nurmu Muhammad, Ruhullah, ulle mita Puang Allah Ta'ala. Jadi nasaba iya ko pole Nabitta siruntuk Puang Allah Ta'ala, cahaya itu masih melekat. Itulah yang dinikmati Nabi Musa. Nasaba de nengka Nabi Musa nitai Puang Allah Ta'ala. Jadi na pole Nabitta siruntuk Puang Allah Ta'ala, itu yang dia nikmati, sehingga dia menyuruh Nabi bolak-balik. Siaga nakurangi Puang Allah Ta'ala? 50 mancaji lima. Tapi gennami 50 je. Nasaba makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko ciddi deceng, upaggennaka ko 10. Makanya 5 kali 10 tetap 50. Tapi setelah Nabi sholat itu di dunia, terri Nabi tetetti wae matanna millau doang. Karena dia ingin menikmati sholat yang diberikan oleh Allah. Dan ternyata malaikat lagi membawa. Isuroi Nabitta bacai, "Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33? 17 rakaat sholat ditambah 33, 50 mati jumellana. Itu sebenarnya, Pak. Makanya ko puraki massempajang, onroki massikkiri tabaca iyaro. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 33. Apa 17 rakaat sibawa iyatu 50 mati jumellana. Kapa tu tau, "Assalamualaikum, assalamualaikum," lupa dimassu. Iya. Maega makkoro, mangolo saliweng memang ni sandala'na. De to gaga koe. Kemudian, saya ingin kasih, mega tau biasa podangnga, Pak, susah khusyuk dalam sholat. Saya pun juga begitu sebenarnya. Cuma saya mau kasih metode. Engka metode, jangan kita yang ikut. Jangan kita yang mendekat, tapi minta kepada Allah supaya Dia tidak melepas kita. Walengi contoh, iya ko engka anak-anak biccu, maccio okko idi, na alena makkatenni limatta, itu pasti mudah lepas, karena mudah lalai. Tapi aja na alena makkatenni limatta, idi gare makkatenniwi limanna, tenna tidak lepas. Aga maknana? Iya ko idi mangolo, magampang leppe tu. Tapi iya ko tillaui Puang Allah Ta'ala nasingkerruki ri laleng warekkenna, tidak akan lepas. Tapahanni? Iya ko de tapahanni, la ulangi. Aja na idi mangolo. Tillaui Puang Allah Ta'ala supaya napatamaki di dalam rahmatnya. Apa iya ko idi massu muttamaki tu. Apa iya tu paringngerangngi alena mato makkatenniwi. Atie alena mato, teppe'e alena mato. Tillaui aja napaleppe'i okko ilalenna atitta. Iya ko de mopa tapahangi, lao rubai. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Sompai Puammu pada ko mitai. Iyanatu menre. Tapi iya ko de tullei, fa innahu yaraka. Iya ki banno makkeda naitaka. Iyana tapake. Aja natenre yase. Okko langi pitue. Allahu Akbar. Kan engka makkoro. Makkarajing, tidak usah. Tacobai gare. Nasaba engka mato aya'na, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli engkai sibawai ko kenro-kenro ko monro. Makanya yakini kayak ada CCTV, naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya ko rokoki naitaka. Jadi kita bersama dia di mana pun kita berada. Aja natenre yase. Allahu Akbar. Iya namarukka nanae liwa caina. Nasaba de to husu, padahal namo de namarukka nanae de to nahusu. Magai, karena memang dia naik. Coba gare, kita merasakan kehadirannya. Nasaba dua memang mo. An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Walli mi pake iyatu. Tapi iyako de tullei, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Iyaki banni makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Kita coba gare, massempajangi. Makanya itu dua jari. Allah, dua jari ini lurus, ditekan, itenrai. Illau memang ko Puang Allah Ta'ala supaya dia tidak lepas. Iyanatu nakkeda tau panrita dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Namo tu majjello makkoto, napatadang indo limanna, dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Iyatu ko maddakai dua, tellu to makkatenni, iya mato tu napake. Iya ko salli, napasidakke mati iya dua e, iya massarangnge. Apa alifu, lameng madu, lameng pertama, lameng madua huruf ha. Makkeda okina Allahu, iya matoro nakka. Makanya itu yang selalu diikat. Tadi ada buku yang dikasih itu, saya dibaca-baca, di situ ada di dalam penjelasannya itu. Itu makanya saya mengatakan, ulama kita dulu itu ngambil simpel, nada pakai he. Alifu, lameng, lameng madua huruf ha, Allahu. Engka pala lima e. Angka delapan, angka satu. Angka delapan, angka satu. Satu 18, satu 81. Jumlahnya 99. Lafzul jalalah Allah cukup 100. Ya ko yakkai. Kepala ini mim, dada ha, pinggul mim, kaki dal, tulisannya Muhammad. Ya sempajangnge, alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang, Ahmad okina. Jadi iya ko massempajakko, Ahmad. Iya massempajangnge, Muhammad. Nasaba watakkalewe, lapaleng Muhammad. Tettong alifu, roko ha, sujud mim, tudang dal. Tulisannya Ahmad. Iyanatu nakkada, yasengnge tau ko massempajang. Iya ko de nassempajang, tania tau. Tau-tau mi iyatu. De to ga tau de nassempajang okko. Penutup, upasangi aja lalo na de tajamai sempajangnge, namo maga reppata. Dan yang kedua, iya ko engka aga-aga meti illau, illau memang ilaleng sempajang, aja ni saliweng sempajang. Masalaki tu ko saliweng sempajang, manrasa-rasaki. Apa iya ko ku ilalenna sempajangnge illau, de napake perantara malaika, langsung sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko purapi mabbere selleng tillaui, malaika catai, esso Kamisi pi atau esso Sininna lapor. Makanya ko maccanringi lakaitta, Bu, aja lalo taillau doang, assempajang. Apa iya ko Sattui naccanring, to millau doang, nacatai malaikae. Esso Aha, nacatasi. Esso Sinippi nalaporo. Mesa botting lakaitta, depa nalaporo. Iya, apa malaikae keduami menre siminggu. Esso Sining menre mallaporo, esso Kamisi menre pi mallaporo. Jadi iya ko esso Salasa tillau doang, de nalaporo itu, nacata. Esso Raba nacata, Kamisi pi nappa mallaporo. Tapi iya ko sempajang, tania urusanna malaikae, makkeda malaikae, siurusu ko sibawa Puang Allah Ta'ala, de urusu iya tu. Itulah sehingga kenapa semua ibadah ada sholatnya. Sholat sunat musafir, ada doa musafir. Sholat sunat taubat, ada doa taubat. Sholat sunat hajat, padahal doa hajat. Nasaba iya ko doa, mettai mattajang. Iya ko sempajang, tanpa perantara. Mega tau sala-sala, Pak. Purapi mabbere selleng nappa millau doang. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos. Made millau memang onna nappa ko paja." Kan begitu. Makanya waktu berdoa paling bagus itu adalah ketika sujud terakhir. Ipateddengngi alewe, iyana to mangolo nako Puang Allah Ta'ala. Teddenni sewwa-sewwae. Maka di situ kita minta. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Masirika okko malaikatku, narekko de upabolei minasanna atakku." Tapahammu ye? Ya ko de tapahang ero makunruki. Makunru tongangi. Apa meki lo Jakarta weddingi makkapala, tapi nulle tellumpenni. Ya ko meki masija pesawaki, matajjang. Tapi ya ko meki masija, aja takkapala, aja tappesawa. Aga pale? Attalipongi. Langsung tembus. Tapi aja namate patalipongnge, nappaki mabbicara. De tu nalettu. Sebelum mate talipongnge, maka bicaraki. Kenapa sholat, Pak, tidak bisa dicampur? Iya ko mappuasa te nonton televisi, de nabatal puasana. Tapi iya nassempajang nonton televisi, batal sempajanna. Iya ko menre te haji, namanre, de nabatal hajinna. tapi ya muassempajang muanre, tetap batal. Artinya apa? Komunikasimu kepada Allah tidak bisa dicampur. Itulah hakikat sholat. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya diminta berdoa. Ya, saya tutup dengan doa, diawali dengan kita bertawassul ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin wa kulluhum waliyallahu fis samai wa ma fil ardi wa fil bahr wa khususan ila Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Al-Rifai, Syekh Ibrahim Al-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Bani, khususan ila Anre Gurutta Syekh Abdul Rahim Pawali. Syaikhul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Wa kulluhum muassisina jam'iyyati Nahdlatul Ulama, Hadratus Syekh Samsul Arifin. Wa kulluhum masyayikhina wa masyayikh masyayikhina, wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum. Syaikhul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Wa kulluhum makhluqun fis samai wa ma fil ardi. Wa kulluhum ruhun min lauhin mahfuz. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Wa hina rabbana bis salam wa lanal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahul ladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Allahumma maghfiratuka awsi'a min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahumma maghfiratuka awsi'a min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahumma maghfiratuka awsi'a min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jabur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammadin. Allahumma farrij ummata Sayyidina Muhammadin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.